Bun, anak sering batuk. Coba dulu obati di rumah dengan madu. Madu ini dapat membantu menekan batuk pada anak. Batuk ini gejala yang sering terjadi pada anak-anak ya. Biasanya disebabkan karena infeksi saluran nafas atas. Seringkali obat batuk biasa tidak selalu efektif. Dan menariknya, untuk anak-anak di atas 1 tahun, madu bisa menjadi alternatif yang baik menurut banyak penelitian. Bahkan ada satu review dari beberapa penelitian tentang efektivitas madu untuk batuk yang menunjukkan bahwa madu ini ternyata lebih efektif daripada obat batuk diphenhydramine. Bahkan dapat membantu mengurangi durasi batuk serta meningkatkan kualitas tidur. Tidak seperti beberapa obat batuk kebanyakan ya, yang menimbulkan efek ngantuk. Madu ini juga tidak memberikan efek samping. Namun, perlu diingat ya, tidak direkomendasikan memberikan madu kepada anak di bawah 1 tahun karena bisa beresiko botulisme. Apa itu botulisme? Silahkan baca di caption ya.